E whakatūpato ana tētahi kaioma taumano wahine Māori rongonui i te iwi whānui kia mataara ki ngā kaihara ipurangi. Nō te rangi tonu nei i kitea ai e Lisa Tāmati kua kuhu poka noa atu he ngāngara ki te nuinga o ana pūtea ipurangi. Me tana mōhio iho nō te whenua o Nigeria ngā kaihara. Kei a Orīni Tipene-Leach tēnei pūrongo. He reihi ki te ārai i ōna tino taonga te mahi a tēnei kaioma taumano rongonui. All my Hotmail, Facebook, Skypes, um, Trade Me, they've all been hacked. Ko te wā tuarua tēnei kua kuhu poka noatia ngā pūtea ipurangi a Lisa Tāmati. Heoi kua hē kē atu te hara ināianei. This has happened to me before where they've actually gone into my bank accounts and took out a lot of money. I'm absolutely um, shocked at the, at the extent of it this time, it's, uh, but never across all my accounts at once. He pārurenga hoki tēnei tama a Tau Henare, mema pāremata Māori, ki ngā momo pānui paraurehe hou e rewa mai ana. Ko te mea i hopukina i a au, ko te mea i roto i te reo Māori te mihi tuatahi e kī ana, kia ora, ā, bābābā haere ana nā kōrero, ā, he, he moni mō tō whānau, arā, e ētahi kupu Māori i roto rā. Heoi, kīhai a Hohaia i whara ki ngā whakapātaritari a te tangata i whānako i te tuakiri o tana hoa. Ki te rapu mātou i a koe kia tūpato. Koirā tāku whakahoki. E ai ki ngā tatauranga a Te Tari Taiwhenua, kua piki ake te rahi o ngā amuamu pānui paraurehe i tēnei tau mā te āhua 1,600. Nā konā te pātai, he aha i pērā ai? I guess now people are more aware that they can make a complaint against spam. Spam's always been an issue for quite a long time now. Kua tīmata kē a Tāmati ki te whakakore i āna pūtea ipurangi me tana whakahau. These sort of things are happening and they're always one step ahead of the game. Ko taua whakahau anō rā, kai runga te kōrero, kai raro te rahurahu. Orīni Tīpene Leach, Te Karere.